Merhaba arkadaşlar. Sizlere tamir yapıyoruz. Ne tamiri? Bu. Ne o? Ay tak tak yapıyor. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Ne yapacaksın? Çekiç. Bir de. Tamiri mi yapacaksın sen şimdi? Evet. Bu senin çalışma tahtan mı? Evet. Neler yapıyorsun? Ah. Ha, vidayı oraya sokuyorsun. Sonra da çekiçle vuruyorsun. Aferin sana. Ne kadar güzel tamir ediyorsun öyle. Bu çıkarayım. Çıkar. Neden sıkıştı? Sen çok güzel çakmışsın da ondan galiba. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı. Hepsini de biliyor. Bekircem tamir yapmayı çok seviyor. Temiz. Sonra da onun tozunu alıyor, temizliyor. Çok da titiz çalışıyor. Anne, neden burayı boyadık biz? Nereyi boyadı? Burayı. Ha, o senin olduğunu belli etmek için. Ela'nın da var ya. Neden? Karışmasın birbirine diye. Ev arkadaşlar. Onu demiştik ama. Bir daha mı merhaba diyorsun arkadaşlarına? Ev arkadaşlar bakın sizlerle tamir yapıyorum. Tamir yapıyor Bekircem. Bekircem usta olmuş. Anne Efendim? bu kesin. Ne gelsin? Hadi onu çak bakalım tahtaya. Tak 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 yap. Tornavida. Tornavida ile sıkıştırsana. Ne? Tornavida ile sıkıştır. Çok güzel yapıyorsun onu da çünkü. Ay şuna bakın ya. Ne kadar güzel çalışıyor. Çok becerikli benim oğlum. Çok. Söktüm vidayla. Evet. Aferin sana. Ay bak böyle çevirelim bak. Çok Hızlı. hızlı temizliyorsun hem de. Tıraşlar da temizle hızlı. Şimdi başka ne yapacaksın? Vida. Vida nerede? Bu. Hayır. Öteki küçük vidamız. Dikkat et, onu kenara koy, batmasın ayağına. Ama böyle minnacık. Minnacık. Minnacık zaten. Büyük. Büyük mü istiyorsun? Evet. O zaman o çok tehlikeli olabilir. Bu yeterli bence. Neden? Bak buraya sokuyorsun. Şöyle şunu bana doğru çevirsene. Neden? Seni daha iyi görebileyim diye. Bak. Anne birazdan değil burayı çevirdi. Evet arkadaşlar. Tamam, tekrar demene gerek yok. Tamir yapıyorum. Anne niye olmuyor? Aa, bakayım o ne oldu öyle. Kaldır bakayım onu. O onu tutuyor mu? Mıknatıslıymış bak. Bu mu? Aa, nasıl kaldırdın öyle? Bekircem gerçek tamir aletleriyle çalışıyor şu an. Anne neden yapışıyor buraya? Mıknatıslı işte, düşmesin, ucundan kaçmasın, daha rahat yapabilesin diye. Tozunu da aldı. Şimdi istersen scooter'ını tamir et. Scooter'ın bozulmuştu ya. Aa, scooter bozulmuş. Aa, Anne kırıldı. ay kırıldı. Ne yapacağız acaba? Tamir yapayım. Hemen bunu tamir et. Şöyle getirelim. Altına mı bakacaksın? Şöyle çevireyim istersen. Evet. Bir de senin. Önce temiz çalış. Çok titizsin çünkü sen. Anne. Efendim.
gelecek. Bu hiçbir şeye girmeyecek. Evet, o hiçbir yere gelmeyecek. Onun orada bak kendi şeyi var çünkü. Onu çevir, bir şeyler yap, tak tak yap. İngiliz anahtarıyla çevir. Öyle bir şeyler yap işte. Bir şekilde tamir edebiliyorsun sen. Bunu çıkarayım. Evet. Ne? Ben çıkaramıyorum ben. Aa, çıkmıyor mu? Sen çıkar. Ama sen tamircisin. Sen çıkar. Tamirci sensin ya. Sen çıkar. Ben hiç bilmiyorum, o işlerden hiç anlamıyorum. Neden? Evimizin tamircisi sensin. Sen işte şimdi çıkarıyormuş gibi yap. Onu gerçekten çıkarma, sonra scooter zaten şey olur, bozulur. Bir daha birleştiremeyiz. Onu sen bile tamir edemezsin. Anne tekerlekler kedi. Tamam. Şunu alayım istersen. Neden? Daha rahat çalış diye. Çok. Aa, ne yaptın öyle? Onunla ne yaptın? Böyle yapıyorum. Ne oldu? Nesi varmış scooter'ın? Ne olmuş scooter'a? Nereleri bozulmuş? Şurası birazcık kırılmış. Bak beyaz olmuş. Aa, birazcık orası kırılmış. Başka ne olmuş? Burası kırılmış. Hemen temiz. Tamam. Oraya. Tamam, çok vurma. Neden? Kırılır o zaman gerçekten. Birazcık da şurasına bak. Şurasında da bir şeyler olabilir. Burası da kırılmış. Aa, orası da kırılmış. Aa, ne güzel yapıyorsun. Baba bak. Ha. Aa, dönüyor. Yapabiliyorsun. Gerçekten yapıyorsun. Ay, çok güzel yapıyorsun hem de. Elime düştü. Ne düştü eline? Ha, bu mu? Hayır bu. Yo, o eline düşmedi. Düştü. Ah canım, acıdı mı? Evet. Geçer birazdan. Tamircilerin başına bazen böyle kazalar gelebilir. Anne. Hı, Anne buraya baştırsın babam. tamam, yapar. Tekerleklerine de bakayım. Şurasına da bak. Burasına bakmadın. Şurasına da bak. Tamam. Kalkara bakayım. Evet, biraz da ayakta bak. Oturarak işte. Dur. Böyle. Böyle güzel oldu. Bu niye anne bak buraya batabiliyor. Ne batıyor? Ama üstüne batacak. Ay, kucağında yapma istersen. Neden? Onu alma. Ötekiyle yap sadece. Biraz da şurasına bakın. Biraz da şurasına bakın. Çevireyim. Aman Allah'ım. Ne yaptınız öyle? Tamirci bey, ne yaptınız öyle? Burasını da çevireyim. Dur, ben şunu tutayım, size yardım edeyim. Anne bak. Bu da dönüyor. O da dönüyor. Çünkü tamir yapıyorum. Çünkü tamir yapıyorsun sen. Şimdi aşağı indir. İndirdim. Ah. Aman. Kırıldı yine. Hay, gene kırıldı. Gene düştü. Bir daha iş çıktı size. Ah. Tamir. Tekrardan yapabilir misiniz? Evet. Dikkat edin, çok sallanıyor. Yatırın isterseniz. Ne? Şöyle indirin aşağı isterseniz. Aa, buraları da tamir edilebilir. Ne? Burayı tamir et. Bak. Anne su başını da getir. Neyi getireyim? Ne? Sökme ne? Su şey. İşte bu. O sökmesiydi. O sadece böyle çevirmesiyiz. Baba sabah dedi bak. Ha, Sökmesi bu böylemiş. böylemiş mi? Evet.
Ne o? Aletin adı ne? Bilmiyorum ben. Söyle bana. O aletin adı ne? Sökme şeyi değildir onun adı. Sökme. Baba sabah dedi. Karga burnu mu? Bu karga burnu. Ne lazım sana? Başka da olabilir. Başka getir. Başka getireyim. Tamam, bir bakayım o zaman ben. Biz baktık ama bulamadık arkadaşlar Bekircem'in ne istediğini. Anlayamadık. O da bulamadı zaten. Anne. Efendim. Bir daha. Onu tak tak yapsana çekiçle. Neden? Öyle çok güzel oluyor. Eline dikkat et. O zaman böyle vurayım. O zaman öyle vur. Evet. Bu burayı neden görmüyor? Biraz daha vur. İner. Oo, çok güçlü vuruyorsun. Tamam, bak bakalım sağlam olmuş mu? Çıkıyor mu? Dur. Vurma. Oo, bak sağlam olmuş. Sağlam. Şimdi onu bununla çıkar istersen. Neden? Nasıl çıkaracaksın? Çok sıkı takmışsın. Bak, çıkmıyor. Aa, başardın. Anne böyle. Anne Scooter'ın işi bitti mi tamirci bey? bitmedi. Ne yapacaksın daha buna? Buraya batıracağım. Buraya batıracaksın. Ne batıracaksın oraya? Aa, içine atma onu. Aa, bence onu içine atma. Neden? Kaybolur sonra içinden. Sonra bir yerlerde düşer. Ayağına batar bu çivi. Vida. Buradan geliyor. Buradan geliyor. Buraya mı gelir? Evet, oraya gelir. Ama buraya gelir. Burası dar olur. Aa. Tüh. Yine sıkıştı. Ama siz scooter'ı tamir etmiyorsunuz ki ustacığım. Scooter'ı tamir etmiyorsunuz ki. Ben burada bekliyorum sizi. Başka işlerle uğraşıyorsunuz. Bak söktüm. Hadi benim scooter'ımı tamir edin lütfen. Gideceğim. İşim var. Sizi bekliyorum. Oldu mu acaba? Olmadı. Bir dakika bitecek. 1 dakika mı? Evet, kaç oldu? Ha. Kaç oldu? Saat kaç olmuş? 1'e geliyor. Bir olmadı. Neden bir olmadı? Olmak üzere. Yavaş, öyle yapma. Evet, son dokunuşlarını yapıyor usta. Şimdi scooter'ı bana teslim edecek. Kaşınıyor. Aa, neden? Sürme onu. Bitti mi ustacığım? Bitmedi. Oy. Oy. Vay be. Ay, çok yoruldu. Uykum geldi. Çok yoruldu ustacığım. Sabahtan beri çalışıyor. Scooter'ımı tamir etmek için. Uykum geldi. Uykusu gelmiş. Çok yorulmuş. Tamam, o zaman ben artık scooter'ımı alayım. Bitmedi. Ay, bitmiştir ya. Siz de çok yoruldunuz. Yeter bu kadar bence. Gayet güzel gidiyor, ben gördüm. Bak. Kaç oldu saat? Saat 1 oldu. 1 dakika daha dedin ya. 1 dakika geçti. Evet. Evet. Bak. Çok güzel olmuş mu? Ay, çok güzel olmuş. Çok güzel tamir etmişsin. Minnacık mı olmuş? Ne minnacığı ya. Minnacık oldu. Bir deneyin bakalım nasıl olmuş. Güzel gidiyor mu? Sürün bakalım. Tamirci bey. Sağlam gidiyor. Sağlam mı gidiyor? Evet.
Çok sağlam yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Ne kadar borcum? Kaç para vereceğim size? 5. 5 lira mı? Evet. Oo, çok da ucuzmuş. Buyurun. Görüşürüz. Ellerine sağlık ustacığım. Hoşça kal. Gittim. Ama tamirciye geldi. Gittim işte. Oradan gittim farz et. Oyun oynuyoruz ya. Yeterli değil. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Hoşça kalın. Hoşçakalın.